Студийы Джиоты Валентина уе хорз. Парламенты сӕрдар ауагъта ӕрвылкъуырион химӕрайст. Фарстатӕ домындзинӕдтӕн ӕмӕ куырдиӕттӕн фылдӕр бӕрцӕй сӕ ратӕдзӕн вӕййы цӕрджыты ныллӕг социалон уавӕртӕй. Дыгъуызты Маринӕ цӕры лицейы ӕмдзӕрӕндоны иу хатӕны сты авд адӕймагӕй. Мӕ лӕппу зӕгъы ӕхсӕв фынӕй кӕны къӕбицы, ӕндӕр сын уӕлӕмхас хатӕн нӕй. Нӕй сӕм газ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ пайда кӕнынц электроэнергийӕ. Рады лӕууынц хӕдзармӕ, фӕлӕ иумиаг номхыгъды сты авдсӕдӕйӕ. Дууӕ лӕппу мын уыди, дууӕн дӕр семьятӕ исерин, иуӕн дӕр тӕсвӕллон, иннӕмӕ дӕр ӕртыккаг ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Уый дӕр мын цӕры, уымӕн йодмӕ къумнот ницы ивӕн, мӕ иннӕимӕ та дӕн ӕз. Ӕртӕ сывӕллоны ӕз мӕхуыдтӕг мӕ мам исмӕ Приднестровье ӕрцыди дӕр мин. Мӕнӕн стӕм тыхджын уынгӕг уавӕры. Лӕппуйӕн ивазынмӕ имӕ гыццыл цӕры, хӕссы кладовка, общий кладовка уыди мӕ. Кладовка хӕссы? Ӕвзонг футболистты ныййарджытӕ дӕр бахатыдысты, цӕмӕй сын сӕ сывӕллӕттӕн Дзӕуӕджыхъӕуы фатер сисынӕн феххуыс кӕной. Уырдӕм ӕрвыст ӕрцыдысты нӕ горӕты футболон скъолайы ӕмӕ тренировкӕ кӕнын спортивон скъола «Юность». Сывӕллӕтты ныййарджытӕй уым цӕрӕнуат никӕмӕн ис, уый тыххӕй ӕппынӕдзух кӕнынц фидгӕ. Хуызӕн просто просто так, ну, исцен результат Вообще, бирӕ рафӕндиаг очень, очень Рядовой игрок тенниста просто. Очень приятно. Зӕгъгӕ, сывӕллӕттӕн ис тынг хорз ӕнтыстытӕ ӕмӕ се нцой куы фӕлӕууой, уӕд сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы хорз фидӕн. Ныфс сын бавӕрдӕуыд цыбыр рӕстӕгмӕ фатеры аргъ фидыны хъуыддаджы феххуыс кӕнын. Бӕззаты Демури ӕд бинонтӕ Уӕрӕсейӕ ӕрыздӕхт йӕ фыдыуӕзӕгмӕ. Ферберох хӕдзарад аразы Дзауы районы Синагуры хъӕуы. Хъӕуы йын феххуыс кӕнын льготӕйон фӕрӕзтӕй, цӕмӕй йӕ хъуыддаг кӕронмӕ бакӕна. Хи тыхтӕй сарӕзта цӕрӕнуат, ӕрдӕгарӕзтӕй йын лӕууынц скъӕттӕ дӕр. Зӕгъгӕ, рагӕй зилӕм нӕ фарстайыл, фӕлӕ нын дзы ницы уад. Фӕнды мӕ уыцы ныхас зӕгъын, ӕрмӕстдӕр фыццаг хатт фӕцин кодтам нӕ правительствойы. Уымӕн ӕмӕ сӕм рӕстдзинад адӕмы, адӕмы сӕрдыл чи хъуыды кӕны, ацы хицауад сты уый. Хуыздӕр ма цы хъуамӕ уа, адӕм афтӕ дзӕбӕх исынц мӕ сын цы зӕгъынц, уый сын аразгӕ дӕр кӕнынц. Сайгӕ никӕй кӕнынц, мӕнӕ сӕ адӕмӕй сӕ хъусӕм мах дӕр. Фондз азы фӕцыдыстӕм. Лӕг фӕцыди фермӕразы, йӕхи тыххӕй йӕ бон цы уыд, уый сарӕзта. Фабисат ын кодтой, ӕппындӕр ниусон дӕр нӕ радтой. Нолӕд слӕуд уымӕ ӕмӕ йӕ къухы цы уыди, уым баххуыс кодта. Ерынтон сабисат кӕнчуи ныххӕстдӕр кӕнынч, куыд зӕгъынч, афтӕмӕ иуылдӕр сӕ сӕрӕнбон бирӕ. Кокойты Нана ӕмӕ йӕ фырт Кокойты Давидӕн се нӕниздзинад у ӕфхӕрд. Давидӕн гуырцӕй йӕ къахыл уыд хъӕдгом ӕмӕ йын уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ низ кӕнынӕй не рлӕууыд. Ныр дӕр ӕрбацыд къуылых-къуылых. Ис нын ӕппӕт дӕр, ӕрмӕст нӕ низтӕ ӕрӕлхъывтой ӕмӕ хостӕ ӕлхӕнынӕй нал фӕразӕм, зӕгъы йӕ мад. Давид цалдӕр хатт ацыд хос кӕнынмӕ, фӕстаг хатт ын ныфс бавӕрдӕуыд, зӕгъгӕ уын сӕ бафиддзыстӕм. Ысхӕс кодтой фӕндзай мин сомы, фӕлӕ нын сӕ нӕ фидынц, хъӕстхуыз уыд Нана. Кусгӕ кодта мах, я каждый къӕбӕрӕхсӕвӕддӕр куыста. Не на работу, ни туда, ни сюда, ма афтӕ дӕр хӕсты мидӕг, ну уже Солнечно. Кусын дӕр мӕнӕн дӕр мӕ бон нал уыд. Это у меня все есть в доме. У меня абсолютно все, шалмӕ кусын мӕ бон уыди. Чъребайы зӕронд нӕ баззадис, кӕмӕн нӕ кастӕн. Потому что я не люблю Марима, Арима, ненавижу такие вещи. Фӕлӕ зӕронд мӕ кӕтӕмӕ тыххӕй сбырыдтӕн. Ай дӕр афтӕ, ӕз дӕр афтӕ. Парламенты сӕрдар химӕрайстмӕ ӕрбахуыдта Къозонты Аланы, цӕмӕй сын бынаты лӕвӕрд ӕрцыдаид рӕстаг дзуапп. Заявлений очень много, 137 заявлений было. Из них 35 было онкологии, там есть 20 гемодиализ, у кого почки нету. Дальше идет ДЦП и идет болезнь Дауна. Его очередной тогда там Стоим базаем. Иногда вообще день еще базаем. Заседание будет в марте, вот в начале марта. Я постараюсь вам вот оказать помощь. Уӕдӕ цы суммӕ схӕс кодтой, уыдонӕн се мбис, ома 25 000 сомы фыст ӕрцӕудзӕн Иугонд Ирыстоны фӕрӕзтӕй, иннӕ ӕмбис та фыст ӕрцӕудзӕн спецсчетӕй. Авд сывӕллоны иунӕгӕй хъомыл кӕны Кодзаты Дареджан дӕр, цӕры Харебаты Исахъы уынджы 75-ӕм хӕдзары. Нӕ кусы, нӕ йын куыд бирӕ сывӕллонджы мад, афтӕ льготӕтӕ дӕр. Йӕ газы аргъы схызт 40 000 соммӕ, рухсары бафыста тыххӕй науӕд ын уыд хицӕн. Ныфс ын бавӕрдӕуыд йӕ хӕс бафидыны ӕмӕ йын социалон лӕггӕдты службӕйы хыгъды сывӕрын дӕр баххуыс кӕнын. Парламенты сӕрдармӕ бахатыдысты Чилӕхсаты Гуло йӕ чындз Туаты Нинаимӕ. Тъурбазӕйы ӕмдзӕрӕндоны дыууӕ хатӕны цӕрынц хӕдзарыдзаг бинонтӕ. Зӕгъгӕ, стӕм лигъдӕттӕ цӕрӕм Тъурбазӕйы тынг рагӕй. Нӕй дзы уавӕртӕ уымӕ гӕсгӕ уыцы дыууӕ хатӕны хӕс кӕнынц алы домӕнтӕ дӕр. Ӕввахс рӕстӕджы сӕм уыдзӕн ноггуырд ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ бинонты иу хай ацыд ӕххуырст хӕдзары. Сӕ фарсмӕ ис афтид хатӕнтӕ, кӕцыты сӕ хицӕуттӕ нӕ вӕййынц, зӕгъӕн ын исты хуызы уыдонӕй иу хатӕн райсынӕй феххуыс кӕнут. Парламенты сӕрдарӕн бынатӕй ацы фарстайы фӕдыл ныхас уыд горӕты администрацийы сӕргълӕууӕгимӕ. Ныфс бавӕрдӕуыд сӕ фарстамӕ. ӕркӕсынӕй. Куыстагур парламенты сӕрдармӕ бахатыд Харебаты Роберт дӕр, зӕгъгӕ мӕм ис уӕлдӕр ахуырад финансон-экономикон сферӕйы. Исӕм фӕлтӕрддзинад, фӕлӕ хи тыхтӕй нӕ уары куыст. Ныфс ын бавӕрдӕуыд бацагурын йӕхи фӕдыздӕхтыл куысты бынат. По всем ведомствам разослали документ, чтобы совместители убрали. Работал через на одном месте. Ну, понятно. По 3-4 забили. И вот сейчас этот процесс идет и освобождаются места. То есть им приходится выбирать либо там, либо здесь. Какое-то место освобождается. Что-то освободится, сразу. Ну, хочется быть полезным. Сразу, ну, хочется, любой нормальный человек должен хотеть работать, зарабатывать, что-то приносить себе домой. Ну Это и же быть понятно. полезным тоже, конечно. Разумеется. Гаглойты Валяйӕн хӕсты рӕстӕджы фӕмард сты йӕ лӕппу ӕмӕ йӕ сӕрыхицау, баззад иунӕгӕй, йӕ хӕдзар Белинскийы уынджы у ӕрдӕгкалд. Зӕгъгӕ мын феххуыс кӕнут йӕ бацалцӕг кӕнынӕй, цӕмӕй дзы мӕ зӕронды бонтӕ тӕрсгӕ-ризгӕйӕ ма рвитон. Ахӕм уыдысты йӕ цардуавӕртӕ Бӕззаты Зояйӕн дӕр. Йӕ бинонтӕй удгас ничиуал ис, йӕхӕдӕг цӕры ирӕтты уынджы йӕ хӕстӕджытимӕ. Йӕ хӕдзар Дӕллаг Уджабары хӕстӕй у пырх. Уӕллаг Уджабарӕй та бахатыд Биазырты Лавренти, хӕсты размӕ балхӕдта хӕдзар ӕмӕ дзы нырма нӕ бацардысты, афтӕ сын хӕсты амӕттаг бацис. Уый дӕр бахатыд, цӕмӕй се нцой фӕлӕууой йӕ саразыны хъуыддаджы. Бирӕ уыд сӕ нымӕц горӕты фыст чи нӕу, фӕлӕ дӕргъвӕтин азты дӕргъ ам чи цӕры, ахӕмтӕн дӕр. Уымӕй дарддӕр ма паспорттӕ арӕзт кӕмӕн ӕрцыд, фӕлӕ паддзахадон пошлинӕ бафидыны фӕрӕзтӕ дӕр кӕмӕн нӕй. Бынат уыд ДЦП-йӕ рынчын сывӕллӕттӕн сӕрмагонд коляскӕтӕ самал кӕныны домындзинӕдтӕн дӕр. Уыдон ласт цӕуынц заказӕй ӕмӕ сӕ домындзинӕдтӕ ӕххӕст ӕрцӕудзысты закъаз цы рӕстӕджы ӕрӕрвыстӕуа, уӕд. Иумиагӕй сисгӕ, иу адӕймаг дӕр химӕрайсты рӕстӕджы ӕнӕ сдзуаппӕй нӕ баззад. Ӕппӕт домӕнтӕ, кӕцытӕ ӕвӕрдӕуыд парламенты сӕрдар раст ист ӕрцыдысты хъусдардмӕ. Парламенты сӕрдар ныфс бавӕрдта, парти фӕрӕзтӕ куыд амоной, афтӕ алкӕмӕн дӕр баххуыс кӕн. Ӕрмӕст уал фыццаг рады алкӕмӕ дӕр ӕрвыст ӕрцӕудзӕн къамис. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ фыццаг рады ӕххуыс бакондӕуы рынчын сывӕллӕттӕн, бирӕсывӕллонджын ӕмӕ ныллӕг социалон уавӕртимӕ бинонтӕн, уый фӕстӕ ӕркастӕуы иннӕ куырдиӕттӕм дӕр. Обращений много, но они самые разнообразные, в самых разных сферах, начиная от каких-то решения каких-то юридических проблем, медицинских и так далее, и так далее, и так далее. Естественно, очень много социальных вопросов, социалки очень много, в том числе, опять же, вот эти крыши, восстановление домов, которые остались невосстановленными, значит, просьба о расширении жилья, просьба проконтролировать за тем, чтобы квартиры, которые сейчас планирует государство выдать, значит, тем, кто стоит в очереди, чтобы они выдавались так, как должны выдаваться. И вот я начну, наверное, пожалуй, с последнего. Хочу заверить, что те квартиры, которые будут выдаваться, по каждой квартире будет, по каждому претенденту на квартире будет работать отдельно комиссия обязательно. Я вас уверяю, что президент нашей республики держит этот вопрос под очень жестким контролем вместе значит, с нашим градоначальником Кочиевым Аланом Григорьевичем. Ни одна квартира не будет выдана тому, кому она не полагается. Ни одна. Это я вам могу заверить стопроцентно. Ни за деньги, ни по блату, ни по звонку, никак. Квартиры получат те, кто в них нуждается в первую очередь. Ведь очень много обращений по поводу лечения. Очень часто возникает вопрос, когда наше министерство здравоохранения направляет людей на лечение в Россию, куда-то на дорогостоящие операции, значит, тоже экстракорпоральное корпоральное оплодотворение у нас сейчас очень многие люди в нем нуждаются, хотят своих детей и так дальше, и так дальше. Значит, просто получается вот что. Люди получают направление и получают бесплатное квалифицированное лечение в России, но, разумеется, у них еще бывают сопутствующие расходы. Это на проживание, пропитание, проезд туда-обратно. И, разумеется, ни одно здравоохранение в мире эти сопутствующие расходы не покрывает. И, соответственно, вот люди приходят с такими просьбами ко мне, как председателю парламента, но помогаем им, разумеется, только от имени партии «Единая Осетия», потому что председатель парламента не обладает средствами для помощи. Вот. Мы обращаемся в партию, решаем эти вопросы и, соответственно, их финансируем на поездку. Но, еще раз повторю, просьбы самые разнообразные также. Вот проблемы, значит, с лечением детей, значит, на лекарства какие-то дорогостоящие, значит, тяжелые жизненные ситуации, многодетные семьи, опять же, замена кровли, значит, помощь стройматериалами, те же самые жилые вагоны, которые мы выдаем, очень много. Я за этот месяц сделано очень немало, и помощь будет только нарастать. Мы не собираемся прекращать работу партии ни до выборов, ни после выборов, никогда вообще. Кто бы что ни говорил, значит, я могу заявить, что партия за время своего существования помогла примерно по 4000 случаев. Учитывая процентность к нашему населению, достаточно, достаточно высокий процент. Достаточно высокий процент. Что мы делаем, собираемся делать дальше? Сейчас у нас мы планируем подписать, значит, соглашение о помощи. Есть у нас такой фонд помощи тяжело больным детям. В основном, к сожалению, это онкозаболевания. Этот фонд часто тоже к нам обращается, и мы им помогаем. И чтобы это им не приходилось постоянно к нам обращаться, мы, наверное, в ближайшее время заключим с ними договор и будем им помогать на постоянной основе. Ну, из того, что еще сделано, вот, допустим, достаточно такие дорогостоящие вещи, как инвалидные коляски для детей, это, значит, минимум 50 тысяч одна коляска стоит. Только в этом месяце мы выдадим две, до этого мы выдали еще около 5-6. Вот в таких разных направлениях мы работаем, но приоритетом у нас остаются, значит, многодетные малообеспеченные семьи, дети, значит, потом уже, значит, бывает и помощь перспективным нашим, значит, спортсменам или начинающим молодым ученым и так далее, и так далее. Ну, разумеется, опять же вернемся к этим, помощь в восстановлении домов. В общем, самые разнообразные вопросы. Самые разнообразные вопросы пытаемся решать. И мы, конечно, были бы очень благодарны, если бы другие партии, которых у нас сегодня зарегистрировано около 20, я имею в виду политические партии, я уже не беру во внимание какие-то объединения политические, общественные организации, чтобы они тоже как-то, наверное, себя проявили и помогли бы нам решать проблемы нашего народа. Тоже не безразмерные. Мы каждый месяц получаем определенные средства, которые возвращаются обратно в народ полностью, до одной копейки. Более того, я вам скажу, что от государства мы получаем около 500 тысяч в месяц, как парламентская партия, как партия большинства, это согласно закону мы получаем на содержание партии около 500 тысяч в месяц. А возвращаем мы где-то около миллиона, потому что к этим средствам также прибавляются, значит, пожертвования, значит, эти взносы, членские взносы и так дальше, так дальше, так дальше. Разумеется, президент очень сильно нам помогает из своего личного фонда, тоже достаточно большие средства он тратит. Так что у нас, можно сказать, что в 2-2,5 раза те средства, которые мы получаем, мы возвращаем больше народу, нашим избирателям, соответственно, которые нас выбирали. Или выбирали кого-то другого, это без разницы, гражданам нашей республики, попавшим в трудную жизненную ситуацию. Ныллӕг социалон уавӕртимӕ цӕрынц Цхинвалы районы Серы хъӕуы Хетӕгкаты бинонтӕ дӕр. Парламенты сӕрдар Гасситы Петр, Иугонд Ирыстоны сӕрдар Тадтаты Алан ӕмӕ парламенты депутат Цоциты Игорь бынаты бабӕрӕг кодтой ацы бинонтӕн сӕ цардуагон уавӕртӕ. Хӕдзары хицау Мераб куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ сӕ бӕстыхай басыгъд ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ йӕ фарсыл бацарӕзтой ацы къуым, цӕмӕй ӕртӕ сывӕллон бынтон гом арвы бын ма баззадаиккой. Ныртӕккӕ йӕ сывӕллӕтты арвыста йӕ хиуӕттӕм, уыдон уӕддӕр бахъахъхъӕной, йӕхӕдӕг дӕргъвӕтин ӕзты дӕргъы уымӕл бынаты кӕй цӕры, уый аххосагӕн бафхӕрд йе нӕниздзинад. Нӕхъӕн уыдис сама. Що там? Аме, пар эйде. Джабелиш кусицтой, фастаг растаг. 11 года О, 11 года Омшари, нам. Магайтма смахрмер къуди кодтат, чизод ист. Ист саразат смах. Ныфс сын бавӕрдӕуыд партион фӕрӕзтӕй баххуыс кӕнын, ӕвӕрд сын ӕрцӕудзӕн цӕрӕн вагон. Уый у цӕрыны уавӕртӕн арӕзт ӕмӕ афтӕ тыхст нал уыдзысты. Хишод намуди, 11 года намуди хишод, вифестер намуди хишод, кэш кэмудст ушода. Одну хобу нофте, сеовер хобу нофте неси. Авт Офте хо неси сеовер не, бохустен кэжсам, нхостер жинай. Фела куд рвохс кено мене выборте. Офте сари ухожисте Сергеевич, мето роберегэжисте ушу партиоте, мето розенжисте, мето жужисте, мето одем сойжисте, мене мохрозавет, ме джебех. Савет ма къвирцара рехса канч. Мана къала сратут маши даруджени. Ой, кветка, ой, мечта данжут. Мераб ма бахатыд, цӕмӕй йын хӕдзарон фос кӕнынӕн дӕр чысыл феххуыс кӕной, хъӕуты цӕрынц ӕмӕ ӕнӕ хъӕуон хӕдзарадӕй йӕ сывӕллӕттӕ цӕмӕй дара. Парламенты депутаттӕ Цоциты Игорь ӕмӕ парламенты сӕрдар уынаффӕгӕнӕг Гӕбӕраты Инар ма бабӕрӕг кодтой Гуыцмӕзты Ритӕйы цардуагон уавӕртӕ дӕр. Уый цӕры Царзы районы йӕ цӕгаты хӕлӕтдзаг хӕдзары. Хъомыл кӕны дыууӕ сывӕллоны йӕ лӕг у мард, йӕ уавӕртӕ сты катайаг, домы, цӕмӕй йӕм чысыл хъус фӕдардӕуа. Нищие условия там они вообще дӕр нӕдӕр Красный Крестӕй, нӕдӕр никкӕсӕй нӕ исӕн абсолютно дӕр ӕххуыс никкӕсӕй. Ед ку сӕмбойда дон этот къӕвда, уӕд мӕнӕ хом куддӕриддӕр диавӕй хом дӕр афтӕ бойда тъоститӕ диссӕгтӕн бисӕн. Тынг ӕвзӕр уавӕрты сӕрӕм. Кухня куы фенат, уӕд в ужас придете. Кухня вообще мӕн афтӕ сӕрӕндӕрджынӕй. Мӕ фыд Тауди Гучмазов Харитон Константинович 41 47 там уыдис фронтовик. Мӕ лӕг та уртӕ хӕст куы уыди, уӕд в первых рядах он стоял. Валиев Викентий Герсонович. Любой кӕй фӕлмӕн йӕ дело дӕр ам ис, пожалуйста, мӕ бон мӕ фенын кӕнон. Парламенты уӕнгтӕ куыд банысан кодтой, Ритӕ ӕнӕхъусдардӕй кӕй нӕ ныууадздзысты, ныридӕгӕн ӕй хъӕуы Иугонд Ирыстоны номыл куырдиат ныффыссын. Ӕдасдзинады ӕмӕ хъахъхъӕнынады фӕдыл парламентон комитеты фыццаг ӕркаст рацыд экстремистон архайдтыты ныхмӕ мадзӕлтты фӕдыл законы проект. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ законы проект бавдыстгонд ӕрцыд юстицийы министрадӕй. Уӕд хӕрзкуыст, цӕй фӕстиуӕгӕн нӕ сывзӕрын кодта быцӕуӕг фарстатӕ профилон комитетмӕ. Бынат цы хуымӕтӕджы техникон фиппаинӕгтӕн уыд, уыдонӕн проекты авторты рдыгӕй уыд бӕстон ӕмӕ конкретон дзуапп. Законы проекты нысан у экстремистон архайдты ныхмӕ механизмтӕ ранӕуӕг кӕнын, дзырд цӕуы ӕхсӕнадон ӕмӕ религиозон баиугӕндтыл. 6 октября 2017 года от Генеральной прокуратуры в Верховный суд Республики Южная Осетия поступило исковое заявление от Генеральной прокуратуры, где они просят в своем исковом заявлении, и исковое заявление абсолютно мотивировано, они просят признать религиозную организацию экстремистской, свидетели Иеговы экстремистской организации. Пройдя все инстанции, суд вынес решение и признал их таковыми. Вместе с тем, суд вынес решение и обязал Министерство юстиции внести их в республиканский список согласно нашему положению, положению Министерства юстиции. В нашем положении написано, что министерство ведет и публикует список экстремистских материалов. До сих пор этого списка не было, и это полномочия есть у нас в положении, но этих полномочий не было в законе о противодействии экстремистской деятельности. И в этой связи Министерство юстиции вышло с инициативой и представило законопроект на рассмотрение правительства с тем, чтобы внести эти изменения. Вместе с тем она также рассмотрела в целом законопроект и усовершенствовала механизм противодействия экстремистской деятельности в целом. Вот эти все изменения были внесены вот с этой целью. Законы проектмӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдты бындурыл сӕ бартӕ фӕкъуындӕг сты ӕхсӕнадон ӕмӕ религиозон баиугӕндты къухдариуӕггӕнджытӕн, кӕцыты ныхмӕ тӕрхондонон органтӕ рахастой фӕндон, цӕмӕй ӕхгӕд, науӕд ликвидацигонд ӕрцӕуой экстремистон архайд кӕй кӕнынц, уый аххосагӕн. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ 2005 азы апрелы мӕйы ацы законы фарастӕм статьяйы экстремистон баиугӕнд кӕд ӕмӕ юридикон цӕсгом нӕ уыд, уӕд тӕрхондонон органты рдыгӕй ликвидацигонд цыд прокуратурӕйы бавдыстмӕ гӕсгӕ. Кӕд ӕмӕ-иу не сбӕрӕг экстремистон баиугӕнды фӕдыл фаг барадон аххосӕгтӕ, уӕд ыл уголовон хъуыддаг конд нӕ цыд ӕмӕ баиугӕнд йӕ архайд дарддӕр кодта. Ныр законы проектмӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдты бындурыл тӕрхондонон органтӕ экстремистон архайджыты ныхмӕ цы фӕндон рахастой ӕмӕ йӕ тыхы чи бацыд, уый бындурыл бар нал ис саразын экстремистон баиугӕнд, науӕд дарддӕр ахӕм архайд кӕнынӕн. Экстремистон архайджытӕ мыхуыры науӕд интернеты фӕрӕзты се рмӕджытӕ куы парахат кӕной, уӕд ликвидацигонд цӕудзысты тӕрхондонон рахӕсгӕ фӕндоны бындурыл. Тӕрхондоны рахӕсгӕ фӕндоны къопитӕ ӕрвыст цӕудзысты юстицийы министрадмӕ, куыд паддзахады сӕйраг ӕххӕстбарджын регистрацион орган, ӕмӕ ӕвӕрд цӕудзысты министрады сайтыл интернеты хызӕджы. Экстремистон ӕрмӕджыты фӕдыл цӕмӕй иумиаг зонӕнтӕ уа алкӕмӕ дӕр, уый нысанӕн сӕ номхыгъд мыхуыр цӕудзӕн паддзахадон информацион фӕрӕзты дӕр. Ӕввахс рӕстӕджы законы проектмӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕм уӕрӕх ӕркӕсдзӕн парламенты президиум. Уый кӕронмӕ бахӕццӕ нӕ алӕвӕрд. Хӕрзизӕр ут ӕмӕ радон фембӕлдмӕ.